Thutha wa mogaruruku maria meriga gwikwo ruhonge-ini rwa uramati wa urimi ona wendia wa macani rwa KTDA, arimi marari na mwihoko wa gukorwo makiheo bonathi ya iguru makiringithania na miaka ya nahau kabere. Mugaru na merigirira mao, arimi aya riu marateta bonathi ya thi makiria makiringithania na miaka mihituku, undu uria marauga ni umahatiriirie makiria. Ni wiki ungi tutari naguo, guti undu ungi tungika. Orona twakiuga tutikuya twendi hatire ingi iguka. Hiyo bonus mnalipwa saa hii ni ya hiyo mwaka nduni hiyo. The worst year. No Minister wa urimi Peter Munya arauga mwaka ukite niri arimi mekwambiriria kuona maumirira ma mogaruruku maria makoretwo magitwarithio na mbere urimi-ini wa macani. Next year hata si bonus mtalipwa mbumu, kwa sababu hatutauza hiyo bei ya chini. Kwa hivyo tumeweza sasa kuweka ile tunaita guaranteed minimum returns kwa mkulima wa chai. Icera-ini riake githii-ini kia macani kia Itumbi kaunti-ini ya Kisii, Munya aroiga murimi wa macani akoretwo akihuthira mbeca nyingi guciarithia macani, no muthia-ini arona marihi maigoto. Collusion imekuwa huko kwa soko kuendelea kupatia watu chai yetu na bei ya chini, wao wanafaidika na wale wanashirikiana nao matapeli, mkulima naye anaenda chini. Faita ya mogaruruku maya ikirikana yambiriirie kuoneka wega miena imwe ya bururi, makiria mwena wa Nyanza ya muhuro, undu uria utumite arimi macoke mugunda. Tunataka wakulima pia waamuke. Msikubali kuwa kazi yenu ni kutumika tu. Ati kazi yenu kutumika, mnapiga kura basi mambo inaenda kufanywa huko Nairobi. Hata sekta yenu budget hakuna, ni kupigania. Na kulima ndio inashikilia Kenya. Ona kuri uguo Munya ni oritie thirikari cia kaunti itume maabitha a ngirigaca kuri arimi a macani niguo mahote kuruta macani ma gikiro kia iguru. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.